mwachimwemwe ndi mwansangala ndikulandireni kuli konse komwe mukuonera kanema wa mibawa. Dzina langa ndi Abel Zulanga, komwe ndili kuno ndi kubangwe ku Namiyango mu mzinda wa Blantyre. Kuno ndabwerera kalondolondo wa programu kakanena kuti nkhani yomwe sabata ziwiri zapitazi inavuta kwambiri kuno kubangwe. Zinafika ndithu mwina anthu kumakagumula nyumba kuna chipwirikiti. So nkhani imene itachitika naona kuti tilondoloze bwinobwino kuti nkhani imene ikuyenda bwanji. Nkhani yokhuza nyamata amene dzina lake ndi Yohane Masina, nyamata wakabaza. Choyambirira ndikulandireni. Ndikudziweni. Ine ndine Mese Masina. Oho. Awa ndani ano? Abongozanga. Yohane Masina mkazi wake. Yohane Masina mkazi wake. So Yohane Masina ndi mwana wanu namba jani? Anali mwana wanu namba jani? Oyamba. Kodi munabereka ngati? Alipo 5. 5. Oyamba ndiye Yohane. Oho. Wachiwiri ndamene. Chabwino. Nditu. Kunoko kubangwe ngati kokhala tinene kuti mzika za kuno. Ninganene kuti ndizika chifukwa chonena kuti uchembere wanga wonse ndaberekera muno. Kobadwira ndi kumulanje nabwera ntawuni muno ndili kansikana. Koma uchembere wonse ndithu ndi bangwe muno. Pano tili pakhomo pano ndi pakhomo pa Yohane. Inu kwanu ndikubangwe koseka uko. So tinene kuti ndikomwe munakhazikika kumene kucha. Ndipo iye Yesu anabadwira kumene koko. Oho. Ndithu. So bwina kukwatira pamene anazabwera kuno. Kusowa kwa Yohane kuti mwana wanu wasowa. Munakudziwa bwanji? Kusowa kwa Yohane ndikonena kuti kudziwa kwake mwachizolowezi ndizoti mwana amene pachina chilichonse ndimadalira ndani iyeyo. Ndiye pasiku ili lachisanu ndimadziwa kuti la sabata lake amaliyamba lachisanu. Ndiye siku limene nasiyana sabata lake ichaipange. La sabata lake lakwana Saturday lero ndinga pemphe ndila sabata. Pachisande pamene ndimayembekeza kuti lero Sunday ayenera kuti sabata yatha wapita wakathamanga ntawuni. Ndiye ndinakhalabe sinaganizire kuti ndimpe. So mumaonana pa tsiku ndi tsiku kuti mumatha kudziwa kuti amabwera kuzakuonani kuchokera ku nyumba kuno. Amabwera. Mwanjira ina tsiku sili ngathe musanayankhulani. Oho. Chabwino. Ndiye pa Sunday pa sinaonane naye. Inesi kuganiza kuti basi ndiye kuti ameneyo ngati wapanga basi. Ndiye kucha kwa Monday ndi pamene ino ndazuka kuganiza kuti Yohane Zulo sinamwankhule ndilibe china chilichonse. Ndiye basi ndangoenda kanapita kuti koma around yakusika konko. Pobwera kumeneko ndi pamene ino ndimamumva bale wake wachiku Diki akundifusa kuna kuti chifukwa iye mapangana ngati akweni ngati alongwe akweni. Kodi apongozanu akupezani? Ndene nadabwa ntimasona ndigunda. Apongozanu akupezani amanena awa? Kukufusa kuti awa akupezani? Ndene kuti ndi bwanji akuti amene otu anafika pano kumakufusani inuyo. Ndiye amene akuti apita ndangoza kuti tapita ni kwako mungaone. Ndene nathamanga ndikupita ku nyumba kucho pezoti kuyang'ana sinaone. Ndazafufuza kuti aseti naona apongozanu. Ndazabwereraso. Pompaja pa Diki paja. Diki ndi ndani amene? Amene Diki ngati mkulu wake wachiku. Okay, golomwe linapanga chipongwe mwanayi. Ndiye ndinazabwereraso pompaja pa Diki paja. Ndiye kuti apongozangacha sinapeze bwanji sana kuze chifukwa chimene akundifunira. Ndiye anandiyankha kuti koma china kupangisani kuti mtima uthamange ndi chani? Basi apongozanu kukufunani kuti mtima unathamange ndi chani?
basi no zinangu ndikhuza be muntima mungu kuti nanga akandifune nthawi zino ndikuti ina nthawi chimene kunalibe ngati be kachama 9 ka 8 ya mama ndeni pamene no amanduza ntamufunsa kuti sana kuuze chimene amandifunira ndi pamene no amanena kuti iwo ru anena kuti ati ka foni ya Yohane sikupezeka. Yohane akuti chichokere ni chazulo. Basi ntima ngaso wamba kutani kundigunda. Chazulo ndiye foni taiyese. Ndiye yeyo anatusa foni yake ntumba. Ndikuyesa foni cha digi mucha. Pesa oti sikupezeka. Akuti sikupezekaso. Ndeni sono iyeyo ndikumfusa dike moyo ndikuti sono iyeyo chazulo olokugona kuwagona potani munthu mkulukulu chambire niso sanagonepo kina kwake zakhala bwanji ndi apongo zanga lofusina unani nawo ayenda bwanji ndeni nazanyamuka ndikupita kumakala kuja nafufuza so kuti iwo otwangolowera uku wanena apongo zanga ndiye ndi pamene ino basi nangu panga chiganzo nata ine ndingopita kuti mtown kumene amapanga yeka baza wake ndikafufuze kuti zakhala bwanji chazulo ndikumva ndeni nanyamuka kupita so kuti mtown muja ndeni tanyamuka kupita mtown muja kupezeka kuti napeza anyamata anzaka acha kwafufuza ndeni kufika ndi pamene no azinzaka Yohana pamene amati mwasemphanato ndi ndani apongozano anali pati anali pompana ndasempana nawe ndeti ngosempana simphanato kunyumba so ndafika kuti amandifuna siti naonani kunoso chimodzimodzi komano tanduzeni anzanu azakhala bwanji kuti chazulo asapezeke ndiye kwafusa njinga akapaza ndiye ndi pamene mulimbi tumene mulimbi ino sopano ndiye ndi pamene ino amanduza kuti ineyo siku lina panabwera ndani panabwera nyamata wina wake zina lake Chitani winayo sindikunziwa zina anamutchula komano amati sitikuliziwa bwinobwino ndiye siku limene anafika loyambalo anafika ngati mwachisangalalo mosonza kuti anthuwa kuziwana ndithu kulipo chifaife akabaza tikakhala tinawuzana zonena kuti nimene kwakhalira kunjako akaninga customer tiziziwisana kuti customer tikunyamula tikupita naye kwakuti koma uyu zinakhala ngati ifeyo basi no ndimene anafikira iyeyo ndikumachisirana ndikumatani ngati anthu kuti akudziwa ndeti naye benawo sochidwi ndi anakambirana pamene paja basi anasazikana nkutani nkupita siku loyamba limenelo ndiye asapite ndi pamene no amatusa kuti mwaona nyamata awiri anabweracha amene ajatu wina uja zinake ndi Chitani koma yoti ndoti zinchito zake yoja ndizatani zachabe zoti wakulira moyo wachani wa kundende ndakabaza amene aja ndiye Yohane ndikumauza azinzakacha ndiye famu nduze kuti Yohane amene amacheza ndi munthu yatabwera asiyana anauza anzaka akabaza kuti uyu ndimacheza naye ndigawenga koma ndizoti takulira limozi kuti bankwe mucho azinzakaja awo chabwino ndezatera choncho ine mwasiku lomwero ndimuyankhule Yohane uja ngati ali ndikena kake anditani andigayire ndilibekena kalikosi ndinampeza mkulu wake wa digi wa ujini wachiku dige mwaucha akweni animafuna ndiyankhulane ndi Yohane anatusa foni yake ija waipanga tayankhulana iyi kuli bwanji kumene kwa kuli bwino iyi ndiye nali nthawi iti zisanachitike zimeze zisanachitike zisanachitike mabwerera mbuyo pang'ono ndabwerera mbuyo pang'ono ndiye kupezeka kuti ndi pamene no amanduza apapa ndabwerera mbuyo choyonera kuti siku limene anabwera kuzafika lachita ananduza meni siku lomana kumana ndi Chitani anadzanena atasiyana nogoyanku kwauza azinzakewa ndiye anasayankhulaso kwa ine ndikunduza kuti Chitanitu anabwera kodi mwankumbukira ine nkomati Chitani ake kuti ama Chitani ucha takulira limozi mbango okuba ucha ndeni kuti ndankumbukira bwanji akuti iyeyo tu anabwera Chitani koma ndi nzake ndiyeno amandifusa ndani nkhani ya Stefano
Stefano kunena ngati mphwake wa iyeyi ndoti munthu wake sonakhala warani so kugwira ntchito eya then pamene amati amandifunsa za Stefano ndene nayamba kumulongosolera ndezitafika ano apa pamphika apa fa kudwala kwa uyuyu zinakhuzana ngati timapitano kumankhwala eri ndiye kumankhwala kucha kusinthato mphamvu zakayankhulidwe ndikufuna kuti za Stefano asazikemo chifukwa cha mwana ngati mwana nkhani italika kwambiri isini italike musadandaule ndikufuna kuti ndimvese kuti wabwera wakufotokozerani anabwera ndi nkhani zotani Stefano akubwera mu bwanji pafoni pompajatu sitinabwere sana akuimbirani foni pafoni unoko kunabwera chitani wabwera chitani ndiye amandifunsa za Stefano kuti ali bwanji ndiye ndipamene ine nimamulongosolera kunena kuti Stefano panopo bola komano zinthuzi anapanga ndi ndani ndikumamutchula ndani nyamata amene anapanga ngati Samson chonde so mwanjira ina Stefanoyi panachitika za mankhwala so atafotokozerana zimakhuzana bwanji ndi Yohane afotokozerana za Stefanoyi zimakhuza bwanji Yohane ndioti iye kudwala kwa m'bale wake amapanga chithandizo kwambiri ndi iye mwana wanuyo chithandizo chanji chimene ngati mapemphero pakhala mapemphero kwambiri ndimapita naye mapemphero mothandizana ndi iyeyo chabwino chabwino so akufotokozerani ndiye ndi pameneno iyeyo no amanena kuti ngati ziti zimenezo m'bale wake kuti achire ineyo pali mphikawo ndikatani ndikatenga amene azimezo ndani chitani ucha ndikumamuyankha ndani Stefano ndikumamuyankha Yohane ucha okay so Yohane amafotokoza za m'bale wake wa chitani ndiko iyayi Yohane amafotokoza za m'bale wake Stefano chitani onda amene anabwera kumpeza Yohane kumamfunsa za m'bale wake za Stefano kuti akupeza bwanji so Stefano ndi m'bale wanu waini ndi mwana wanga mphwake wa iye amene wa Yohane so akumfotokoza mphangayi motere ndi amanira kuti mphika ndikhuza ukatenga chitani kumamusa Yohane okay munakasaka mankhwala chabwino ndiye chitaniyo amapitirako kunena kuti sinanga Yohane wamuuza kuti zikukanika chifukwa chonena kuti uyuyu Stefano ikuti achire zikukanika chifukwa kuti Samson chonde ananena kuti nkhani ile ndi ayitalidi apa ndimafuna kuti soti tichedwako ndi nkhani ziwiri ndizoona apa sindikufuna kuti tichedweza kumankhwalazi koma ndifuna ndidziwe kuti kodi chitana nalo wapo bwanji pamenepa ndiye ndi pamenepo potu ndikulongosola chifukwa nkhani zonsezo mukhoza kupanina mutamanga patheka mwachidule pamenepa kuti azilowa pa mankhwala pa chitana namuza kunena kuti ndikwanisa tiye tinyamuke ndikatenge kwa munthu ndipita kwa munthu amene ndimakhulupirira kuti akandipase ine ndikakwanise kutenga mphika ndikachize m'bale wakoyo ndikakwanise kutenga kwa ujeni kwa Stefano panachitika zina ndi zina zokhuza mphika koma sakuchirabe uyu pobwera ananena kuti ine ndikhoza kukatenga mphika uyu achira kenako ndi pameneno siku ilili amabwera ndikhala atagwirizana ano siku loyambalo ndi pameneno anazafika kunena kuti kubwera kwachiwiri kunali kuti agwiriza atengane apiteno akatenge chani mphika uja chabwino ndimati ndikupomiseni pang'ono kodi inu mwana tapaseni akugwirizireni pang'ono ndikuona waimba nyimbo nthawi yayitali kuti dzina ndani inu Suzana Masina tsiku la Yohane limayamba bwanji nthawi zonse ngati banja siku limayamba bwino mwachizolowezi basi kunja kukacha amanyamuka ndikupita mtauni kukabaza amanyamuka nthawi yanji amanyamuka tu mama wamuna chamma past 7 chamma 6 zimangotengerabe siku limene azukira koma siku amalawirayi njingayi ndi yawo kapena amakatenga kwa bwana njinga inali yathu njinga inali yanu ningoti ndi yanu simukuti khangati njinga ilipo ilipo
koma kunoko kulibe bwe. Tsiku limeneli chomwe china pangisani kuti mudabwe ndi chani? Tsiku limeneli tulinali Sunday panali pa 12 12 yani pa 12 April. Amanyamuka bwinobwino mwachizolowezi mene amanyamukira monga Sunday ndoti kumbali ya Sunday timakhala kuti mwina ndama tamaliza ngati siku lokonzekera timakonzekera sabata la loweruka. Ndi ndama mpingo wanje Chipostoli. Okay. So paja Saturday mumakhala kuti tili pa sabata sitigwira ntchito ya ndi nthawi zambiri Sunday amazuka alibe ndalama. Mwachizolowezi ananyamuka kuti ndipita kukasaka ifeso ndani ndi chiyembekezo kuti munthu apita kotani kusaka ndi kuti atitumizira atipeze yatani yodyera. Tinadikirira mpaka na 12 kokwena kwana munthu sazatumiza. Pamene takhala mwina pali chovuta amayimba foni kuti njinga mwina yandivuta ndalama ndipeza motani mochedwerako amatiziwisa. Kwa masiku limene sizinachitike ndebe tinakhala kudikira ati mwina ayimba foni mpaka na 3 koloko ya chigawo cha kumadzulo. Mwana anayamba kuvuta kuti njala yandipola namuza kuti yakwane bakabweke foni tayimbire bambo ako. Tinayisa foni sinapezeke. Tinadikirira beta tipo tikunja kwa Dakar Africa mwachizolowezi kaka kuti palibe kanthu amagulu azofunikira zonse amaziziwa. Tinadikirira mpaka na inakwana 8 koloko munthu sazatulukira. Ndamene namba kudabwa natenga sofoni ndikuyesa nimema nza kuti akuyankhulapo nimene nalimba nti oyamba mumayimba foni ipo simagwira ndiye kuti mwaisesa kugwira nthawi inake mwazayimba mwati pamene amata kuyankhulapo ine nthawi yanji mene ndamene ichama itokhala chama 9 koloko ya mamawa mazulu usiku ya masana ose ufika simagwira ya kumaneni koloko usiku ina amata kuyankhulapo nimene tinalimba ntima kuti mwina akuyankhula ni ndani ndi munthu wina akubwera. Basi tinaona kuti mpaka nthawi yambabe kutani kupita. Ndi mmene timayesa soka chikena kweza kuti foni ja siku tani sikugwira. Nde kuti mavuta kati mwina kapena ali kumafuta. Komabe makabe tilodabwa. Tinadikirira mpaka manjira ina zimezi sizinachitikepo chiyambire. Zivute ali imba foni kweza. Ya zavuta. Zibwinonso ngati munthu wabambo amapanga zofunikira. Koma masiku limene lili sizinachitike china chilichonse mnoti ifeso tinali odabwa. Ndi mmene timatani tinagona paka nakunja kunacha. Foni maganiza kuti mwina ali kumafuta. Koma watapita kumafuta kwatakhala kuti agula mafuta mochidwa loi tofu kwa usiku kwa kumabe matani amabwera. Paka nakunja kunacha ni mmene ninatutumuka ndikuzuka kuti munthu sanafike. Ni mmene makazi usaso aneba kuti munthu bambo kunipa kusana tani sanafike. Ndewo janiso na wana dabwa kuti kumazimezi sizinachitikepo ngakhale namba yanga ya aneba anga ndikuti anayilowiza mutu mwawo. Oti zikavuta mata kugwisa ntchito namba yandani ya anebayo. Nde asayimbe foni mungodikira kunja kukuyere mupite town palanki pawo mukafuse. Ndi mmene ninadikirira mpaka nanyamuka ndikupita town. Ndenza napite town ninazafika kusika kuzasiya utenga amene yakunendwa kuti idike mmene ali balaki wa chiku. Nina kasira amene mfoni. Nina kamfikira utenga meneyo. Ndamene alingati munthu apansika kuti ngati bembale basi kuti tizimadusa kusana pasani nayi moni. Ndi munthu omudziwa ndithu. Ndi munthu omudziwa ndithu ote ulineso nkaka kuti sinanganeso foni ndilibe. Moto nkafunaso kulumikiza ndamu nanga makata kubweka so foni ya munthu amene idiki. Ndikulumikiza naso ndamu nanga. Ndiye ndinamusiya utenga kuti kunyumba kubamba amunanga sanafike. Ndiye munapongo zanga mwaona mwasire chani utengawo apa ndikupita kunyumba kwawo. Ndi mmene nimakafikisa no utenga kunyumba kwawo mmene mapeza iwo kulibe. Ndi mmene nimanyamuka ndikupita town. Nditapita town ndi mmene ninapeza anthu aja kukambira naso nkhani zake ziti zimene ziza kuti munthu sakuoneka kuti mandevu nthawi zino sanafike bwanji zinaka kuti mandevu sinanga ndi mpingo wathu ndoti timasunga ndevu nde anthu amata kuchula zina lomwe akulitani akulizera nimene amafunsana kuti mandevu nthawi zino sanafike bwanji ena nimene amayankha pompa kuti ine fona yake naisa siku tani sikugwira. Ndi mmene ineso nimafika ndikuwafunsa anthu aja. Ndi mmene timafunsana kuti zulo munaona. Ndi mmene amana kuti zulo analipo chamma 11 kulo nimene ananyamula makastoma anyamata awiri. Koma anthu ndioneka kuti ndambangwe mwanu momo ndoti ndowaziwa ndithu sachilendo. Ndikuti ndioneka bwanji anamba kupereka mapu kuti anthu winayo ndioneka kuti nkhope yake ndiyopita ndithu ya choncho. Ndi ine munthu amene ndinanganizira pa nthawi imene amandifotokozerayo anali Robodo. Sichitani amene yakutchulidwa iyi. Akapereka maonekedwe maonekedwe okha ine imene naganizira munthu mwangamo anali Robodo.
koma sinakwanisa kukamfikira ndani Roboto sinangouzidwa ndimene amandifotokozera ndati chabwino ndimene ndimanyamukano ndikubwerera Mbangwe kuti ndikakumane ndi apongozi angawo ndimene masemphana nawo mambo zoti swali kuti ali mtown nde dakene chidana amene akunenda amene afika palanki ndoti ine sindimamudzi wayi koma nthawi inake mamuna ngaona ndiuzapo kuti chitani ntchito zake nzosakhala bwino mafoni ndizibwera kumeneko apongozi anuwa anena kuti anayimbira foni kuti chitani amafusa za mwana wawo amene akudwalayi kuti aliko bwanji pano ataweruka anakambapo nkhani imene ineyo nkhani imene sanandiuze sumaiziwa kena kalikonse sindimaiziwa chabwino ndimafuna pokhapo mwana wasowa ndiye kuti mwapita kupalanki sakupezeka foni yake sikupezeka chinasatira ndi chani ndinapitanso ku polisi nditafika ku polisi anandiuza kuti pitani kusero mukaone ngati ali nokha nditachoka ayi tisana kumanenso ndizangochoka ku lanki kwakeko ndipameneno ndinangozera ku polisi yalimbi ndipameneno ndafotokoza kuti pitani kusero mukaone ngati angapezekeko mukachoka kumene ngati simumpeza mupite ku chipatala mukasake ndiye ndinanyamuka kupita kusero kuja ndapereka dzina lija kukaitana kupeza tukulibe ndinabwereranso kukauza polisi aja ndipameneno amanena kuti ngati zili choncho pitani beni kuti ku chipatala ndebe na sabe kwakwanisa kuti nayankha kunangu da ku chipatala kundifikako kumano ndi ndichikayi kushoti sikuti iyo ndi ngozi yayi faina akhango zindote mwina tanakama koma ndifikako masina fikeko ndipameneno ndimanyamukano ulendo unofikano kuti kunyumba kono ndenda kampezaso dike mwe uja ndikukamuzaso kuti kumaloko nzonena kuti ati pamene anabwera kuzanditengayo dike amene munampeza poyambirirayo nampeza poyambirira mutampeza kachiwiri amaoneka bwanji mukamamuyankhula munthu umatha ukamacheza naye kumazwa kuti kodi uyu tili limodzi kapena sitili limodzi hayi iye be mwachizolo wezibe ndimene amaonekera be ngati mwanthawi zonse ndi anakuyankhani kuti chani anandiyankha kuti ndamudza kuti Yohana ujatu sakupezeka mpaka pano ndipamene amati sakupezeka ndiye nanena kuti koma ati kumaloko wachitengana ndi chitani ndamene anadzamtenga ndiye pamene amati chitani zakhala bwanji ndiye basi pamene popezeka kuti zatero choncho ineyo ndazachokapo panapitaso kuti ndiye kumene ndimabwera kuja ndampeza diki kuja palibe ndi pameneno nditafika ndampezapo mwana ali pa makala pacha ndi pamene amanena kuti adigo ali mucha mwachiku kunena mbala mwachiku mucha ndiye ndanyamuka kunsatira digiyo mmene mwa mbale wake uja mbala mucha ndalowa mbala muja nalowa nampeza digiyo mulibe koma nampeza chiku atakhala pasi pa mpando ndi anyamata ake atakhala pansi ndiye namfusa ndada anthawi mbala kana ilimba nthawi ndiye mangompanga anthawi ujeni digi bwanji akuti adigi munomo sanabwere ndiye ndinamfusa kunena kuti anthawi Yohane tusakupezeka mwadzulo mpaka pano kaya zakhala bwanji kaya ndiye anandiyankha koma mofoka be zimene anayankhazo ananguti apezeka nanguti chabwino ndinadabwa mayankhidweyo sinadabwi komanso sinayembekezere ndiye ndi pameneno basi nangotuluka ndizatuluke ndiye ndakafufuzaso pa diki paja ndimudziwise kutiso mmene ndayendera ndiye peza kuti diki uja anabwera ndayima naye ndiye chikuja analata choka mwachimenecho mwezi wa loseri ena aneba kumakala konko atandipasa ndalama yokwana 45,000 kuti mwapase anyamata ake achiku akakuthandizireni kukasaka ndani kuli Yohane anakupasani ndalama aneba anu akumakala akumakala kuti ndalama iyi
ndimamva kuti chikuyi ndi gulu la vakabo nebaudu la nebaudu so kunali kupereka ndalama imeneyi kwa anthu oti akhoza kuthandiza kusaka ndipo ndalama yodi ndinakwanisa kumpasa ndipo analandira manja mwake ndilo bodo chikuyo kulibe ndi pameneno ine ndikwachonderera chonde thandizeni tikansake ndani Yohane kumene ali chadzulo mpaka lero sakutani sakupezeka ali malo otani ndi pameneno anyamataja mwayankhule ndi abwana chifukwa abwanawo akhala ngati mwapita ngati kanati mwapita mwamba mwapita pansi mwalumpha mayenera kuti mwauze kuti asake munthu nde mwapeza ena kodapita ukansakawo ni ndani then kuti pepani zinangochitika poti munthu kusatani kusagwira komano nzoti tithandizeni kamukwanisa motani so ndalama anayilandira 45,000 ndipo ineyo ena akunyamuka kupita kukhonjeni ineyo nakwanisa kunyamuka ndanyamata ake achiku kupita kwa mai ake achitani ndapita kuja sindinapeze kuchitani ndipo pamene mbuyo mwake timamva zoti anthu amene anapita kuchitani watani wapezeka ineyo ndikukupasani mpata kuti nkhani imveke bwino kukhonjeni anapita kwanazula bwanji za kukhonjeni kuti azipita zikamusaka kukhonjeni chimene chinachitika nchonena kuti uyu nditamva zonera kuti chitani wantenga Yohane then nazafufuza ineyo ndabwerako ntawuni muja nazafufuza kuti kodi nanga mayaka chitani ni macheza nawo kumaso chitani ngati wantenga mwana uja sana kule moyo wabwino wampanga zinthu zina zangu mtima mwangamu mayaka chitani ningapeze bwanji kuti ndifufuze za mwana wawo ndiye yeso samapezeka chitani sanapezeke yeso zizachitika zimezi samaoneka samaoneka ndiye ndi pameneno ena amanena kuti iwo kuti mwapezi fani mangomva zoti ali ndi nyumba mphepete mwaphirira mpingwi koma nyumbayo sinimayiziwa ndiye ena ndi pamene amanena kuti inuyo mmene zatere choncho mupite kwa mayilire simwaziwa ndiyeni kuna kuti ndaziwa ndiyakuti mukapeze iwo mukapeza mayaka chitani atani akuuzani kuni kumene ali chabwino ndiye mayilire amatchulawo ndiyoti olokubadwa kwa Yohaneko amakuziwa chifukwa ndi chakwabisanuko so munapita kumene ndinapita ndipo mayaja ndinapeza ndipo andionjera ndi pamene ndimalongosolera ndikumafusa za machitani ndikumafusa chitani ndi pamene iwo amandipasa fusonera kuti chitani anatulukako kundende ndiye ndana kuti amene anatuluka chifukwa mwana wangayi wantenga dzulo iyeyo palanki komatu mai akeyo ndizonena kuti ali kumuzi kukhonjeni kokolola nanga ndingapange bwanji kuti ndapeza zibale yake ndi pamene amanduza mapu akubanana chakubanana uko kutiru mukafika kumene kuli manyumba anamangidwa amatindi manyumba amene mukangowamaliza mizi imene mutayipeze mchemwali wake ndi mchemwene wake achitani ali kumene koko koma kwa mai akachitani sindimazi wako ndiye nafusa phone number bwanji akuti phone number yawo ndilibe mulibe chabwino basi ndapita ndiye nasazika nkumapita ndiye iwaja mayilire aja nazasira uthenga aja anaimba phone azasale ndikwayimbira mai akachitani aja kukhonjeni iwapo imba amaona ngati ali kukhonjeni atayankha phone ndi pamene amauza kuti inetu ndabwera ndiliko nkuno mai akachitani aja kwayankha mayilire aja ndi pamene amayamba kwalongosolera kuno kunabwera mai akuti koma mayi ndozonera kuti ineyo ndacheza nawo kwambiri koma amanena nkhani za mwana wanu chitani akuti wamupeza mwana wawo amupeza mwana wawo amutenga wasowa naye phone yake so ya mwana wawo sikugwira ndiye chitani yonso sakutaniso sakupezeka ndi pamene iwo aja chabwino ine ndabwera dzulo kokolola kuja chabwino ndiye zili choncho atangomaliza kumene kwauza uthenga uja ndi pamene mai akachitani aja amalandiranso phone yachokera kumuzi kwa kukhonjeni kuja kwayimbira ndani azibale awo amachitani aja kwayimbira makachitani kuno inuyo kumene koko chasowa ndi chani
kwafusa kumene kuja ndiye makachitana nanena kuti ineyo palibe chimene chatani chasowa, koma chimene chikuona kuti chasowa ndi mpango wanga siukuoneka. Ndiye kumene kuja kuti tafufuzani bwinobwino kumene koko chatani chasowa. Ndiye iwo aja kuti chachitika ndi chani kumeneko. Ndi pamene anthu aja amayamba kufotokoza kunena kuti akunoko kwabwera mwana wanu chitani, wabwera ndi njinga. Ndiye njingayo wabwera akuiduduluza ndithu ikusenza ngati be yatha mafuta, mpaka ife tinamfuza kuti kodi iwe njinga kubweresa chonchi mwine wako njinga ali kuti. Ndiye anayankha khala pamepo, ndiye anayankha bwanji. Ndiye iyeyo waisungisa nyumba muno, koma iye ati akwagula mafuta. Ndiye ife tili ndi mantha mufufuze kumene koko ngati kusanasowe njinga, ngati kwasowa njinga iyenera kuti njinga nditi imene ili kuno. Ndi pamene lumayachitana jata ulandira uthenga, ndi uthenga umene anaulandira uja peza kuti nzofanana. Pamene samanyamuka ndikuwapeza somayilire aja ndikukafikira kunena kuti nkhani mwandiuza ija ndikulandiranso foni yonena kuti ndani kumuziku chitani wafika ndi njinga. Ndiye mwati mayaka anabwera ndi ndani tiye ndikafufuze. Ndi pamene amanyamuka ndikufika no kumakala kuja. Atafika kumakala ndikupeza kuti anampeza nyamata ena timati Chifundo. Timafunda amaya kuti ndi pamene ino ineso ndikubalalika kwa munthu khanali kuti mmene ndimabwera kumeko ndangopeza no chigulu chija. Basi no amaya kachitana nditere ndione pagulu paja ndipeza amaya chitana ja amayirire napeza aja nchimwene ukachitani ni magulu ena akumakala aja akukambirana nawo nkhani imeneyo. Yetu atakuuzani kuti kukhonjeni kwapezeka njinga, ndipo njingayo yafikako ndi chitani, munamva bwanji? kumva bwanji kuchilandira namva mtima nga unasweka kwambiri. Unasweka. Munadziwa kuti njinga yake ndi kuti ndiyomweyo. Amene anapita kukhonjeni ndi ndani? Amene anapitako ngati nda chairman apa Makala kuti mata anyoni. Ndi ujeni chani digi mkulu wake wao Chikwe. Kuti awaso ndinamva kuti anali ngulu mweno. Panthawi imene yoyo awawa anapita agulu ili digi ndi awa chairman aku Makala atapanga atabwerako atamulepherano chitani. Anathira ujeni. Anapita ulendo oyamba kwa Msipenga. Ulendo oyamba anapita kusawa wachiwiri anakangwira ndawa wana. Nimati ndicheze ndi awa pang'ono. Chabwino. Mina Mungu ndipasa mpata, Mungu apasa mpata pang'ono. Chabwino. Kuti andiyandikire. Chabwino. Munthu wankulu bwera ndi pafupi. Mwina ndisanacheze ndi awo. Gulu mmene limabwera uku inu mnali muli kuti? Gulu lake lozapereka uthenga onena kuti njinga yapezeka koma Yohane sanapezeke. Ndinali ndili ku polisi ku Chikunda kukapereka ripoti. Inunso munayenda pano ukapita kukapereka ripoti ku polisi ku Chikunda? Kuchoka kumeneko ndimene nimabwera no kumbangwe ku Makala, ndimene nimamva zoti njinga yapezeka koma yapezekera kwathunga. Ndichitaniyo munachilandira bwanji? Sina chilandire bwino chifukwa ananduza njinga yapezeka koma munthu wathu sanatani sanapezeke uko kweli ko njinga yoka. So munadziwa ndithu kuti njinga imene ine yakhala kuti ndiyomwe ito? Ndipo ndinadziwa lisinanga chifukwa chonena kuti maumbona nalipo nena kuti muchitani anafika palanki ndithu kuzatengana naye. Tsogolera dzina nda? Ine ni Simeon Weston. Mukhala ubanga konkono? Makhala ubanga konkono. Nkhani kuyisatira munayambira pati? Ine nkhani kuyisatira ndinamba kucha kwa Sunday mama tingoti lolemba mama. Wasowa chita Yohane usiku wasowa kucha kwakeko. Nandra phone kuchoka kwa nzanga ena akundimbira kuti kodi ubale wanu choyambirira ndichita nalora? Ndubale wabwino kwambiri. Ndi amisole ndi Yohane. Ndi Yohane. Malemu wae. Amene yo anali nzanga kwambiri. Komanso ndoti
mwina simapita be mwina 2 days kapena 3 days sanaonani kapena kuimbirana phone sizimatheka ndiye chifukwa cha zimenezi anthu be atayesesa mwazi zake nawo anaona kuti nzake siwina amene tingathe kumuimbira phone angathe mwina kuziwanso kuti mwina ngati chachitika china yake mwina angamuimbire phone akuzokhala wakuti ndiye anazandiimbira phone ikuti chama past 5 mamawa walolemba akuti bambowe amene anali mkulu na kima Timoteyo ndo akabanzaso naye maka iye lolemba chabwino atazandiimbira phone ndi mmene amanezoti kunabwera mayi Isakala Masina kumane nawo kunyumba kwa amenewo mazafuza kuti kodi atumiki mafuta be akusowa ndi mmene kuti mafuta akusowa inde koma sikuti ndi kwenikweni ayi amuna anga kuyamba zulo pakana lero sakutani sakupezeka ndiye inu mwamva bwanji ndeta ineyo sinamve china chilichonse chifukwa chona kuti zulo ntaone sinwapita kumana za Sunday koma mina ndikalowa ntaone ndikafufuza kuti zili bwanji ndinenso ndinagwira phone yanga ndikwayesera Yohani Masina amene ali amuna awa malemu kuyesa kupeza kuti phone sikupezeka nakhabe kanthawi mpaka chama 9:30 phone be sikupezeka nakazungulira kukunsikako kuti ndifufuze ndikuwafusa anthu ena somwe ndimacheza nawo kuti kuno be sakupezeka tokhe acha bwino ndi ikuti chama 10 panabwera munthu amene anandiimbira phone uja kuti mayiwa anakapeza kwa kuti sakupezeka kuti zikuoneka ngati anthu akusonga akunyamuka kuti atani apite akafufuze chifukwa zulo mwake ngati lachiwiri anapita ukatani maka lolemba anapita akafufuza koma zikuoneka zoti akuti munthuyo anampeza koma watha m'manja akuti china chitika ndi yani china chitika choti anthu acha atapita kukhonjeni sopano maka pathunga osakha kukhonjeni pathunga paja atapita iwo anafika zona kuti atakafika kumene kunali njinga kuja kumene kwafotokosedwa kuja anapeza zoti munthu ja watha m'manja kwatha kwa m'manja kunakuona kuti munthu yi amakhala kumene kungati kuti chitani amayake anzawo amayake anzawo ndiye ngati akhalira limodzi monga mmane basi ndiye anapita ndi njinga kumene kuja ndiye amayake anzawo anali ndi mwana woti amati Nyo ndiye Nyo ndi amene amakagona naye limodzi kapena ngati nzake akachoka kuno mwachizolowezi amakafika kumene akapita kwathunga amakagona ndi Nyo amakagona umene nanga sangakagona umu nanga si awa ndi amayi sangathe kukagona nawo ndiye nimene amati pakukambirana kwawo amagamba kuti asikumene ndikuno ndimavutika kwambiri uja Nyo uja iwe sumakhala ntaona kuti ine ndimakhala ntaona pakazachitika mwayi uzakwanise kundithandiza nanga si akati amabwera mwa maonekedwe ena tithandizo lero akuzobwera mafoni atatu mawa kumeneko akuzobwera ndi zosiyana mungabe mmene wapezera ndiye atafika anthu amene anena zoti anapasidwa ndalamacha kuti afuna akamugwire anamva zoti chitani ali pakuti ndiye atakafika anampeza ali munthucha mpaka anamugwira atamugwira iye uja anakwanisa kutusa paper spray ndikuwapopera anthu achadibe analibe over fere chakuti anthu onse aja pana anathawa anatenga paper spray paper spray zimaenda nda polisi zimaenda US zimalembera USA paper spray so anatusa zimenezi ndikuwafaira onse moti loko mene takhalira pakuti loko sana faire munthu koma kungoti wapuma mpweya umene mwachidwe integra sikali ndiye kumuyandikisa munthu ndizimakhabezo upanga so anthu anamusiya ndikuthawa iye uja ndikuthawa anthu ajaso ndikutani kodi ndikuthawa atipweteka pathunga pamene chabwino ndiye atazabwerera kuno ndikuzafotoza kuti komanso anthu afuna apiteso kachikena ndiye zikuona kuti inonso mpite nawo ndinati okay achabwino ndipita nawo imene so inu munanyamuka ulendo wachiwiri ine nayimuka ulendo wachiwiri ulendo woyamba aliphera kumugwira anapita usiku so usiku kwasikimiza kuti njinga ndomweyo anakayiona njinga idi ndomweyo wabweresa ndi chitani ananyamuka iwaja nkumabwera apa mama wawo wake ndimene fiti manyamuka ngati trip ya number 2 tinapita ku polisi kuja
ndikukafotokoza polisi yake iti yalimbi omweyi chabwino akuti chabwino pitani tinanyamuka kumene kuja ndikupita tinakapempha mafuta pa petroda yapa maserema titakapempha anatiloleza tinatenga njinga zokwana mwina 8 ndikupita kumene kuja kukhonjeni soka pamenepo situmakasaka munthu ona kuti wa suspect makasaka kuti mwina nkutheka atantenga mwina angantayire pena pake ndifuna ndimvese chitani wathawa ulendo wachiwiri mu makasaka yohane kutamveka mpezano kuti koma kunoko kwathunga kuno anthu amathawa chidwa chipongwe kwakuti okuti amaphedwa nkatayidwa kwakuti ndefe tanyama kuti akwakulu 10 tipite njingene senenya mu anthu atatu kuchoka mulimbi kafika uku mwina nemo anthu ofipitirira mwina anthu 18 komanso ndi azimayi omwe phatikiza akabaza amene amagwira ntchito mmalemo anatiperekeza kafika kumene kuja tafika kumene tisanafike kumene kuja tinafika pathunga maka pavumbwe pa polisi tapereka so report kuti mwina nkutheka angamve kuti wina wake wachitwa chipongwe kwakuti mwina tingoziwa mmene zitilimo anatuza kuti tupi kunoko sitinavine chonse komanso ine omwe panga phuma mwenda nokha amene mukanena munyamuke ndi apolisi akulimbi muzibwera nawo okay chabwino ndi ndaona kuti nthawi yathu ikupita tinasi apo mayiwa ndi wakabaza wina kuti ntazilongoswanizi ife nthawi isanate pa polisi paja ife tizipite zikasaka mchire sopano pamenepo ndi tinanyamukanso pamene paja tinafika pa polisi yapathunga tinapezanso pamene paja tinalongosoleranso akuti mwapanganso phuma chifukwa kuti zumu kanena mutizipise zuwa ndiye aja amene tinapita anapita komwe zulo lake aja anena kuti ife tuzulo pano titabwera pano takhalapo nthawi yomwe nafupi 1 hour kuti tipereke report koma panalibe aliyense fuka amene kuti malamulo a police unit sipamagona munthu chabwino ndi koma ngati mwampeza muli ndi vuto kwambiri matha kupita kwa munthu amagwira apapo ntchito amata kuthandiza ndi anati ifeyo tinadigirira koma anthu anali kuti aliyense saziwa khomo la wa polisi aliyense okay chabwino ndi tinagawananso pamene paja matripi awiri yoyamba taisiya pa vumbwe kuti azilongosola azilumikizana apolisi ndi apolisi kuti abe kusaka sona kapena kuti aperekeso report kuti anthu oli nzona achokera kuno kulimbi polisi nkhani yachitika kubangwe atimbira ndi akupolisi yaku Chikunda kuti aziyenderanso na ulimozi ifenso pamene patagawana apapo sizingatheke kuti tonse amene tipiteso kukasaka anthu ena tinapungula anthu ena ndikupita kukasaka mutchire ine ndi anthu ena tinapita so pathunga ndikudziwa anthu amene akuonera mwina ena sakudziwa kwathunga koma munayenda bwanji pathunga pacha ndikudziwa pali msewopita kucholo ndi pali msewopitirira kumapita mpaka kwa Chizunga kuchizunga okay tikafika pathunga tikamachokera mtown mkamena kuti mulimbi koma sindifuna kuti mulongosole mapo koma mwafika pamene pacha tafika pathunga pa stage munayenda bwanji ndifake mena kuti tikamachokera mulimbi mkono wako manzere chabwino pamene pamakusidwa madeya pacha pamene paja panakhota nsewu kumapita uloza kumawako nsewu wakuti iyo nsewu wakuti iyo chifukwa pamene pa nsewu ili wina woku ndi pali wakuti iyo ndi pali woku ndefe tinatenga umene uja unakhota pa feeling tinatenga umene uja anthu ena kuchaso apita kumakasaka mutchire kucha kumene ndi umene munamvera mphekesera kuti anthu akachitwa chiponga makatero kumene amakatero kumene kuja ndi kunapita be anthu mwina 9 kumakasakaso kumene kucha ngati kusalupitiraso apo anthu atatu tinanyamukanso kupita kuti kuchako titafika pathunga paja information inalipo ndiona kuti akabaza anatuzaona kuti mwati munthu ake ndani akuti Chiko okay taifotokozeni nkhani tafotokoza munthu makamaka chitani taifotokozeni nkhani ndata munthu wino wake zikuona kuti njinga iyi yapezeka akuti kwa mfumu amowa kumeneko kwathungako ndiye akuti kwapezeka njinga ndiye mafuna tifunse kuti mwamvabe mphekesa inanse wakabaza wina sona izinake Yohani Pompo amati inetu munthu yozulo wandipeza pano ndipo anadusa chigawo cha kumasana cha mathu aukankha njinga ndikumanena lulo lemba tulimenelo aukankha njinga ije napeza kuti amafusafusa mafuta ndikufuta kwa mafuta sanati kudani kodi kwapeza sanati kupeze anapita nawo njinga ije huko kenako anazabwereranso ndi yekha amene kumati ase ndifuna mafuta ine napita pa uncle wanga Nyamata uja ndikumanena choncho napita pa uncle wanga apo amagusa mafuta anakandipasa half liter
ndiye atakanipasa half liter nditapita kuja kuti akanipasa ndrama nazo kuti ndrama siokatenga kuti konko kumene kuja kumene kumakhalenga di kwanzake ama yake kuja ya ndrama ukatenga konko ananyamulana pamene nanga transport akuti zonse ukatengera kuti konko half liter yo inani 6000 ukatengera konko transport ndi 2000 chifukwa ndi mtundabe ndithu ananyamuka kupita kumene kuja atakafika kumene kuja zinapeza kuti anamuza se ndipase ndrama ndifana ndizibwerera iye uja ati anatusa paper spray uja ndikumpopera malo mumpasa ndrama yake munthu afuna ndalande chinga chifukwa akuti anamuzaona kuti aukambirana asanapopenja ayo ase yotenge nyinga iyi ndikumanena ija amene yasungisidwa ichi yobedwa ichi yotenge nyinga iyi ine ntenge yakwe munthu chanakana kuti ine njinganga ndi iwe yako ndi nansisamatha kukwera njinga samatha kuyendesa njinga ndikuipa zoti muna njinga amene imayendesa iye imakhala yalefoyi ndifake yamamuza kuti iwe uyendese iyi ine ndiyendese iyi ndi atakana kuti yayi aliyense ayendese yake ndimene amene kuti ukukula mtima ayo asendenga zili zimene zangu ndipasa chanine ndalama yanga ndizani kodi ndizipita ndipase ndalama mafuta plus ya transport sindingakupase ndi pamene pachati atalimbana anakwanisa kumpasa 4000 ati kumuza ina abwirireso ndio chifukwa chokakamira kwambiri ndame chaposakwana anatusa paper spray uja ndikumpopera uja anathawa kuchoka kumene kuja ndikupita pathunga palanke pacha ndikuafotokoza anzake akuluakulu munthu amene antenga uja wanepanga chipongwe zakuti moti mene timapita muja anandipasa chipawa chake ichi ndimanena chipawa cha njinga imene yapezekayi anandipasa chipawa chake ichi ndiye chifukwa choti wanipanga izi anandipoperaso zakuti koma chipawa chisu nane sina ntani kodi sinampasi paukamira kwathu nditamulanda chipawa chinamuza kuti ngati ufuna ndipasike ndalama yanga chipawa ndikutani ndikupase bwino ndi anzake aja apathunga chamata nanga si amamutenga ati akamabwera kumene monga ngati customer ayo imesa amene aninzako ukutinamiza akuluakulu sindikunama ananyamukaso pamene ndikupita pa ankolo ake anakatenga mafuta aja ankolo ndabwerako kuja ndinapitako kuja ndanako chonchi munthu nyamwa ndipasa ndrama wanepanga zakuti ndiye ndingosiya chipewachi ndalama ndipasa 4000 chipewa chake ndichi mwina nkutheka akhoza kubwera akazandipasa ndramayo ine zaombola chipewachi ndiye waja anagwiradi chipewachi atagwira chipewa chicha nkhani pamene paja siya khangati yazizira wape mpando mwina ningopita pa polisi akuti iwe usakhale nazo zimenezo ntchito ndi mmene timata mukuziwa kwa kuti ndikuziwako ndi kuti atiperekezeni anatiperekeza pamene pacha ndikumapita ku ijeni kuja kumene unasikidwa njinga kuja tisanakafike ke kumene ndati sitingangolowa mmuzi tisanafuse apolisi apayi ndikuti akhoza kutitenga ngati ndife anthu wopanda nzeru tinakhota pa police unit pacha tawuza apa timakambira ndi akabaza pofuna kutoa information napeza apolisi acha anatilandira anatifusa ndiye tinafotokozera akuti chabwino ndiye mukuona bwanja tata timati mutithandize kuti ngati mungathe kutipasa anthu kuti tipite nawo kuti mwina make tatumizidwa panopa kuchoka ku polisi kuti njinga ikwena itani apa ipite yakulimba imeneyo njinga ikwena kuti ipite kuti akamafufuza azifufuza kuti chinthu chocho kamanya mwa mfumu chili kwakuti ndipo ona kuti kunoko ndi ku polisi mutithandiza kuti mubwera bwanje upanda kalata ya ku polisi tata ifeto anatuza kuti muzingopita mukakafika kumeneko mukangofotokoza iwo ndame zimba kuti afuna zimba kuno phone moti anzathu ena tasiya pathunga akulongosola zomwezi tauza ifeti kutani kodi tikupita mufuna mukagwire munthu ndatiya ife sifa kagwire munthu anthu amene akupezeka msuspect imene ndi ati ndata amene tafufuza panjapa akuti pali munthu inake zinake akuti nyo amacheza naye akuti akamwitaneni amakufotokozerani tinapita kukamwitana anafotokoza somonga amene afotokozera muja andizoonadi amacheza ndi wakuti ndipo amakonda kucheza amati papu kumeneko ndi amati mupite kwa wasaidi amene tinafe pano ndi mmodzi winayo wachokapo ndiye chimene mungachite ino apapo tikuita neni forum chifukwa malamulo athu apolisi samalola kuti wapolisi ayendeka popanda nzake womuteteza kapena wamfuti sizimatheka tokha chabwino wa forum muja anabwera anatiuza kuti anamfotokoza anthu afunika mukathandize motere pali kesi iyo ndiye pokathandizapo zifunika zoti mukagwire munthu amene nyoyi abwireke kunoko kuti ife tizamfufuze akuti inetu ndiye kumene kundikhoza kupita koma nanga mayendedwe ali bwanji mayendedwe ifinga transport
komanso ine ndimafuna kena kake nanga si zimenezo zimene zimachitika usiku umenewo imenewo past 2 wala chiwiri sopano chabwino past 2 wala chiwiri nyoyi ndi uja chifukwa manena kuti nyoyi amanena kuti ukamabwera uzandisekena kake uzindi sungathe kunithandiza ngati akugona mwanya mata okhoka. Of course chitani ndi wankulu poyereza ni nyoyi ndi 18 years chitaniyo nditi mwina 27 years ndiye nimene amati mukatigwirire nyoyo abwere komanso zikumveka zoti anakwatira konko mkazi yonse akwena kuti ataniso abwere iyeja chifukwa cha mavuto a ndalama zinakanika anachicha 20,000 kuti timpase 5,000 ingati ya transport komanso timpase 15,000 transport zinakanika nanga city nangonyamuka anthu penkumango bwera ndesi zinganda kutheka. So munatani pene papo tinawo pempha kuti achabwino zachitika kumabe tingopita nde anatilangiza wacha kuti mungopita mukangotenga njinga monga mwauzidwa ndi ku polisi musakafufuziza munthu aliyense tati achabwino tinapita pamene paja tinafika pa mfumu aja oyamba anatuza kuti sipano koma ndikumusi anayimbira foni anzawo aja amfumu ndi achikazi kuti amachezerana ine ndingati grupu ati achabwino ananyamuka kumene kuja ndikuyimbira ife tinayimuka pa mfumu aja ndipita kumene kuja tafika kumene kuja ndi amene anapita Zulu aja anasa pathunga pacha sopangu kuti ukuko mungopita anthu awiri kuti uyu akakhale driver inu mukayendesa. Tinafika kumene kuja tafika tinapa saodi ata kulibeko ali kokathirira uko amene kulibeyo ndi nyoyo amfumu aja sopano paene po situpanga za nyo tingopanga tikangotenga njinga kuti kangofikisa ku polisi. So abwera amfumu aja abwera anatuza alowani ndi antendereso nawo anatulesa nyumba sono mwabwera bwanja kuti tatabwera fazi tizatenge njinga mwina nkutheka muyambidwa foni kuti nzona ati ndayambidwa foni koma mmozi mwenu apa Zulu anabwera alipo tauza tatia palibe ati achabwino mwana ngati alipo kuti andiflashe kuti ndisikimize ndi anazandifuseni njinga ndioneka bwanji ndene ndinazauza njinga ndi King Lion ili ndikerera kusogolo yoneka mwakuti ili ndi chachigugu ndifuna kuti anthu amene tikuyenda nawo pano pazisatira nthawi yomwe iyeyo anafaira anthu paper spray njinga inakasungitsidwa kwa mfumu njingayo inakasungitsidwa kwa mfumu chifukwa kuti amati masana ake pa mfumu po ndipoyandikana mwina ndi mtunda wa 50 meters ndi kumwe iye amagona pamene anapopera paper spray pamene pamachidwa papupo amayala pamene popo ndi kuyala kuti akugulisa kumene koko kumuziko ndiye zitachitika zimenezi anthu aja njinga sana itenge atangoiza kuti njinga ndi anoti saisungise so kwa munthu ayi ajaso mayi aja amene anayimba foni aja kuyimbira kuti wabwera ndi njinga nawonso anakana kuti izi zonse so mwanjira ina iye amakhala kumene koma samadziwa kuti akusakidwa samadziwa ndiye nimene amati njinga iyi ndi imeneyi tati chabwino tayitulusa tathira mafuta taliza tayiyenderera kuyenderera kuti mafuna tione kuti kodi ngati ndi chipongwe ine naona kuti ndi chipongwe fwa njinga ina ndikerera napeza yachoka inaendikera kusogolo ninapeza choka yakusogolo ichi naye ndaso njinga kuti mwina ndione mwina pakulimbana kapena amalimbana kuti mwina make ndingaone magazi ndinayizungulira njinga icha sinaone magazi alonse achabwino tinaza njinga icha nanyamuka nakafika polisi ya pathunga ichanso tinasazika kuti tikupita ndi tinafika patala tadikira nzathu acha chifukwa choti ndimabe unali utagwa kuti anthu acha akatolerani muchire muja abwere ina ukasaka munthu kuchire ife tikupanga izi mukupanga za njinga ina makamusaka izi awaso atasiya pavumbwewa akupanga sozawo kuti tonse tikamaliza mazulo tikumana malo amodzi inu mwatolera chiti ife tapeza ziti kuti tipange zinthu zimodzi ndiye tafika pavumbwe pathunga pachani mete madikirira aja kuti ife sinapeza kukanthu tayenda ndi tasaka muna ming'omba munsemucha tasakasaka sinaonemo kanthu kalikonse achabwino tinanyamuka pamene paja ni njinga icha kunyamuka nkumabwera sopano tinafika pa polisi yapavumbwe kuti taziwise tinaziwisaso mulandu umene tinabwera nawo masanawo kuti tukatenga njinga ichi tayipeza ndi amene analipo achifiti cha masanawo mwaziwisa kuti njinga ichi tayitenga motero tikupita kulimbi monga mwa mawu amene tachokera kuja tikaonese ndi chifukwa cha mayendedwe cha mayiwo faine natenga mayiwo tinaona zoti sibwino kuti njinga ichi tingopita no direct
koma tibwere nawo kuno mamawa tinyamuke nanga si anthu acha amasinthana tikakhanga tikafota kusasuka chikena mamawa tipite kuti mukapeza amene munapeza dzuwa amene tinapeza dzuwa so munazagona kuno tinazagona kuno ndikunyamuka sokupita mamawa kunyamuka sopita mamawa ndi tapita mama tisanapita mamawa tinakumanirana kunena kuti kumakala kucha supano so apapo ndi tikupita ku polisi ndi apapo tikapange bwanji ndi anatipasa munthu mmodzi ngati wakumbumba komanso ndi mayiwo ndi mayiwo akulu wawo ngati asale apwawo anatipasa kunyamuka kupita kumene kucha ndi akabazacha tilembobe mwina anthu kwana 6 tinafika palimbi musanafike ku polisi kulimbi kukumana kwanu ku makala kunsika anthu amene akukhuzidwa amene ali anibaudu anali kuti pamene papo ndi kuti anali kuti palibe chifukwa aidziwa kuti nkhani pamene popoyo yamba kudziwika sopano kuti njinga yapezeka kwakuti ndipo chikuyo ndi amene maka chitani ndi amene wapezeka nawo ndipo zobe kuti munthu amathabe kudziwizwa kuti ngati wapezeka kwakuti inenso ndi kuti ine ndi pa suspect so amasowasowa ndithu amathawathawa ndife tinanyamuka pamene paja tinapita ku polisi tafika ku polisi tinakafotokoza zachitika mwakuti tinakhapo bewu 1 hour chabwino pano pa chifukwa choti tikanatha kuthandiza ngoma mafuta ndi amene atani kodi avuta plani yanu ndi inali iti ifeyo plani yathu apapo ndiona kuti zikumveka zoti pali anthu ena amene amacheza nawo monga ngati nyoyi ndiso ni mkazi wake sizingatheke zoti muthandize zoti anthu amene apezeke kuno ndesi tingangopita tikangosakasaka ndiyeno chimene mungachite panopa munyamuke mupite mukangoona nyumba ya nyoyi kuti ndiyo ya mkazi wake kuti ndiyo muzibwerera okay chabwino pamene ponso akabanza panja pafikiratu kale unafikaso akabanza ochuluka atamva kunena kuti njinga apeze unafika pafupi mna anthu okwana 80 akabaza amene njinga zawo zothira kaye mafuta akuti ife tingofuna apolisi atipase okay kuti nyamukani tipite tikasalaze nyumba ya nyoyi kwapezeka njingako komanso kwa mkazi ake amene andizikasalaze mwina iye mwina kuli yeko angatuluke mwansanga ndife tinapempha kuna kuti komadi ndizoona koma kuti tipange chonchi kasalaza kuti unongaso zinthu zina ndi bwanji tiuze plan B kuna kuti mene mwanenenamo kuti pasankhidwe anthu tipite tikapita kumene kuja tikangofufuza kuti ndi apo ngati ife ndikakuperekezeni kuti titamange sopano ndi munanyamuka ndi tinanyamuka pamene pacha nayasankhidwa ine ndi munthu wina tinanyamuka kumene kuja kupita kumene kuja kwathunga konkuja kupita takatenga njinga zulo mwake apa tikupita nsoma mama mwake kuti mukangoloza nyumba tikangoloza nyumba ichi nafikanso pa polisi yapathu ichi tafotokozeranso koma sinapite nda polisi munangopita anthu anu timayenda toka tinakafika pamene paja tafotokozera tauzidwa mwakuti mukangoona kuti komatu nkhani zanuzi zizingoona kuvuta nkhani zimene somasaka nokha nangapoti zikuvuta apolisi akuna kuti mafuta tivomereze munyengo imene tili idi ndiosowa mafuta okay chabwino nyamukani tinanyamuka pamene paja tinamtenga somo uja amafoto zoti nayenso napangidwa chipongo uja tinaenda nayenso ulendo woyamba chisana tisonyeze kuti nyumba ya nyondi anatozota se mukuziwa ine ndikangokuonesani kuti ndiyo ndikakuonesani ine ndizikabwerera okay achabwino kupangiranso nane chitetezo changa muzi okay achabwino anationesa kuti nyumba yetu ndi imene ikuonekapo umafa panaizi yangu koma nyumba yake ndi imene kumene kumanenedwa ko ndi kwa gogo wake kumene kuna kasungisidwa njinga isanafike manya mwa amfumu atatenga njinga kunoko inakafikira kumeneko ndiye ndimene timamusiya iyo cha bompo ndimene timanyamuka ife kumapita sopano ku nyumba kucha sopano njinga jamena tinaisiya pafupifupi muna 50 meters tinakafika kumene kucha tisanafike tinapeza abambo yena kuti zoonadi kuti kumene kwapezeka njinga ndoko akuti ndi kumeneko chabwino nanga kwa nyoyo ndi kumene kodi akuti nyoyo kwa kwake ndi kuti ndi kumeneko nakafika kumene kucha nampeza nsikana akusamba ni nsikana kuma ni nchembere mayi ndithu kwa mwana mmodzi ata ndikire pang'ono tinadikira nafunsa kuti kodi kwa nyoyo ndikuna kuti ayi kwa nyoyo ndikonkuna toke achabwino timamfuna iyeyo amafuna pa njira yanji ndatati mamfuna kuti atuuze machezedwe aye ndi chiko maka ndichitani amamuziwa munjira yanji ndeni mene amatoza kuti nzoonadi kuno kwa gogo wake agogo wake uso palibe apita akokapika thobwa kumaswa kwina amati kwa solija nde koma iyeyo amakhala kumusuko
ndi mutafuna mupite kumeneko ndi timene mafusa kuti mukuzowa poziti zochepa zokha kuti ndizoonadi chitaniyo anabwera pano Sunday usiku. Atabwera pano Sunday usiku analowesa njingawo. Atalowesa munjinga anagona mamawa. Ndu anakagona kwanza kiti amene mukufuna iti mati nyoyi mamawa anawe alonsa amene ndikubwera kuno. Anaenda usiku wonse walolemba pakano usiku wonse wala chiwiri kuyendera njingayo ndikumayenda njingayo fa kuti ananyamuka kupita nawo sukulu Chenza nyamuka kupita nawo ku Khonjeni mmene amanena kuti mafuta aathera amakhaza kuti akuchokera ku Khonjeni kuja amaenda ndi nyoyi akupita sopano ngati kokaloyesa kwa gugu wake anyoyi nde ife timadabwa kuti akuluwa angapezeke ni njinga chifukwa akafika kunoko amanena zambiri kwa basi ineyo nimagwira ntchito kuyatero nimagwira ntchito kwakuti nimagwira ntchito kwakuti koma chodabwisa atafika usiku ndi njingayi anapeza pano ndiwo palibe kumasima naye ilipo anadyera mchere ndi ife mwadabwa kuti munthu olongosola ndi sikanayi munthu oti amagwira ntchito kuyatero mamatu zaife amagwira ntchito kuyatero kwakuti angakhale zoti akudyeraso mchere mwina poti ndi moyo anthu aja ananyamulana atafika anthuwa kuti supano njinga yamba kukayikisa amayi akewa amene anasunga njingayi anayimba foni komanena kumene kumayimbidwa foni kuja kuti kuno kwapezeka njinga ndiye chifukwa choti zinachedwa zinthu fona kuti foni yakumene kuti namba kuyimba kuyambira mamawa mpaka na mazulu 5 koloko simagwira anthu anayamba kuyimba foni auko pathungaja kumene kuli njingako koma kuno foni sikugwira mmene magwira yo nthawi yokuthaitha ka ndiye mmene amati koma tumpange changu chifukwa zikuoneka zoti apita akasake mafuta mwina akasaka mafuta akangochoka amene wadani kodi apita ndiye mpange changu ndiye uyu wakulongosolera akulongosolera ndi sister wake wanyo maka mulamu wake nyoyo sinampeza atalongosola tokha chabwino ndendipati akuti tikupasani nyamata anatipasani nyamata naliza njinga ija fati maenda pa njinga sunafe apapa amakulozerani kuti ali kuti amatilozera kuti kumene kumagona iye ngati uku nkwagogo wake ndi kumwe amagona nyoyo kumene kumagona nyoyo ndi mtunda be mwina wa 2 kilometers chabwino nanyamuka pamene paja tinapita kumeneko tafika kumene kuchako tinampeza sokulibe kumene kuna linene wokuja kuti akumagona kuja ali kuti akuti akukazulira za ng'ombe akakuzira za ng'ombe tinadusa panjinga ndikupita mene unaliye kuja sinampeze tinazungulira kupita be sitinampeze pamene patipange bwanji tizingotha mafuta tipange bwanji tinapanga njinga pake tizingoenda wapansi namba kuyenda wapansi kenda kuti nakumana gululu ali ninzake nyoyi sopano ali ninzake akuwerenga ndalama so bine kumagwira ganyo kuja akubwera sopano nde akamba nkhani zawo pamene pacha akamba nkhani zawo nde tinafika amene tineneno sife sinamuziwa mwana amene nene ndi amandira ndi ameneyo nde namuza siti makufuna mandifuna ine namuza ngere nzako ndalama zakezo iweyo tikumane apa maminisi zimaoneka be zoti anali ndika tensiso naye kankanike nakake ndimene amakangera nzake uja ati anapeza 5000 anagana 2525 mimi mata say tete khali apa ticheza pang'ono fati cheza nayo pang'ono nyo maka ndinafusa nyo ndiweyo akuti nyo ndineyo chitani ukumudziwa akuti chitani mamudziwa umamudziwa mnjiranji ananduza kuti ine chitani mamudziwa mnjirano kuti akuguwanga ndi amayi ake akhalira malo amodzi mu stadium ndipo iyeyu wakulira konkuno anayemba kuno kumapita huko akamabwera kuti akacheza amazagona kunyumba kwangako amagona kunyumba kwangako ndipo ndagona naye zuzo lomweri kumene usiku wala chiwiri sopano ifeyo tafika kupane kula chitatu mamawa ndagona naye usiku omwewo koma chodabwisa zulo mamawa anandituma kuti ndikatenge zovala zake kwa gogo anga kucha ine fazo kuti kuja sinapiteko simazo chiuchika nchani anabisala pachimangapo ine ndikuza sona se ukubisa yafanya kunuza hata akangonditengera kufika kuja nimene makamva zoti nzako ujatu kunoko wapanga zako ine popita kuja sina kampeza fa iyeyo amakwanisa kutuona fa panali ngati pakantunda uko ndikumosi amakwanisa kutuona zimene timachita ife koma ife sine matani kodi sinamona kuti ndenda uzoti ine tu
chitani wabisala pakuti ndikusonya chonchi iyo ananyamuka mkumadani tikumathawa anthu aja kunyamuka nawo akutolera nakuti afuna akafika bamwe pana bisala ipa chanapeza munthu atani munthu apita chonchi kuchokera zofika na lero sanataniso kuti iye sanabwerezo ubale wanu ndi wanji ananza kuti ubale wanga ndimenda kufotokozawo koma akamabwera kuno mawu amene tikufuna ife ndi amodzi na kuti anakufotokozerapo kuna kuti njinga amene wabweresayi waitenga pena pake amachokera kuti nanga ngati njinga ndi yake ananza kuti ineyo ndikamacheza naye amaza kuti ali njinga zokwana zingati 4 ndipo mwa anyamata ake amankwanisa kumpasa 30,000 ine ndikamamuza kuti unibweresere njinga imodzi ndizayendesa ananza kuti iwe ni mwana wachibwe anato anthu amakwanisa ndipasa 30,000 pa siku iwe sungandipasa 30,000 ayi ndine nampempha chabwino ndizikupasa 15,000 pa siku ndipo bweresa njinga ine nimaona ngati kuti pempho langa lija akundibweresera njinga ndipo ndinakwanisadi njinga iyi kuyendesa tinakafika kukhonjeni tinakafika ku amati paluchenza amakatani koma timangoyenda be mopanda choziwika mpaka na ndinapsha ine mtima mnjira momwe kunzoti ase tisamangoyenda ya ndiye chikuenda siri kuchizo fati tikapita kuti mabwera panjira tikapita kuti timabwera panjira mwina ndi nthawi kuti mukumanizane naye chitani munakumana naye motani okay kuti tikumanizane naye chitani anatuza ni yomwe titamaiza kucheza naye anatuza kuti tinamfusa kuti kwa mkazi ake ukudziwako akuti ndikudziwako ndi kumusi kwene uko okay kuchoka pano akuti kuchoka pano pa njinga timathakwera 12,000 go and back okay achabwino ungati kutiperekeza akuti ngati kuperekeza tinayambuka pamene paja ukafika kwao kwa mkazi wake amene anali wachitani titakafika kuno sanali wokwatira chani kuno sanali wokwatira komanso ukoko anazoti banja linakhala miyezi iwiri basi sikuti sinali banja ye anafusira ngati lero ulendo umene umakagona iko kwachiwiriwo amakafuna kuti ngati akwirako ngati kachiwiri atafusirana kale ndi anthu achanada kuti mwangufusira lero muzagoneso kuno akono tisana aziwe ndizovuta mwanjirayo anamugonesati pa balaza mkaziyo kuchipinda ndiye ndimene tinakafika imene ikuti filikoloko pamene potutamba mama uja takafika umene ikuti filikoloko kwa mkazi uja fuka mungu ndafotokoza kayo kuti ni mtunda ndithu panjenga moto 12,000 kupita maka 6,000 tinakafika kumene kucha kwana pio kwana pio kundi kumene kuna panga iye chibwenzi ndiye ndimene timakafika ine ndinafika ngati kuti ndinali ine nyoyi plus nzanga amene ndimayenda naye ine kuchoka naye kuno ngatatu mizolo naye kuchoka naye kuno kulimbi kusopana nakafika kumene kucha anatilandira kwambiri amati ajowawo amene ngati nsakulapisa koma ndi abusa ndithu kumeneko anatilandira lowa ni nyumbamo tinalowa nyumbamocha anatilonjera muli bwanji tatibini mukaena tikuopeni ndi mwina be pamene popo ndimayamika mulungu chifukwa nzeru imene inandipeza pamene poyo sinaziwe kuti inabwera bwanji ndinawo zoti ndabwera ndikusaka mkazi ineyo ndikusaka mkazi apa namva zoti kuno kulimbeta kuti mkazi yotu alipo tu mkaziyo ngati tine pano pa mkazi ni mmodzi ndiwo kumene mkazi wake kuwachitani uja mkazi uyo mamuna ake anali ndiokuba kwambiri ndipo mkazi amadandaula kwambiri moti pano pa kutoko anabwera pano zana usiku walolemba koma anabwera ni njinga iyo anayilowesa apa ndipo mwana amene muli naye ndiye kumana nanyo uja anabwera nayenso usiku anabwera muzina loti iye ndi wakabaza ndiye ine ndinamfunsa diwe wakabaza azimatheka kwagona kwa munthu akuti itangonimvesesani ibe itanina ino bwino nanga kwanu aziti uli kuti anandikakape ndi wakabaza ndiye ndinakwanisa kuza kuti zabanjazo ningofotokoza chimene ndimafunira kuti ndimene mwandiuza zikale kuti anali pa banja ndipo mamunayo alipo koma nanga mamunayo panopa ali kuti ndimene amati poti mkazi iso paine tinalingana kuti mkazi yonso naye akufika kumene akuchokera kukhonjeni ngati kumuzi kwawo kwa amati kukwana piyoku kaza kwa chidaniyo agogo ake ndikuongotengedwako kulola koma kumuzi kwawo kweni kukhonjeniko anali kukhonjeni atagona lolemba mamawa anapeza kuti iyeyi ananyamuka ndikumuthawa mamuna ndikumati kuti mamuna ine amandisausa kwambiri
amandivuta ndakhala naye mtauni mwezi umodzi okha koma tamangidwapo kawiri nkhani zake zotolatola zomwezi ndiso wabwera kunoko ine mamuna iye sindifuna ndife ifa zoti ali ndi mwana woyamba uwa mamuna wina uyuso timaona ngati mwina ni nchitiro yake ofuna kuthawathawa azimuna timankakamizabe iye anathawa pano kumapita kuti kumeneko ndipo to abwera timfunse kuti wayendako bwanji ndinatembenuka ndipita kwa mayi mayi amunanu ali kuti akuti inetu amunanga andipeza kukhonjeni muzi pansika wa amati mphanje kubwera kwawo amati bwanji akuti kubwera kwawo